Hello guys, silo ngolu pamnam ongo doyé. Dekki kama pamnam ongo dokumana sin ngolu pamnam ongo ngolu gerang tani kídí aipé dolira. Ngok omodé sin aipé moira, édémílo silo ngo ongo pamdo. Appíng katok. Okto pan. Alo ajjoko sin líkdung. Odokké haldi. Logote bhut jolokia eta. Satoni pamnam mursi dumílopé aipé doporak. Aika olai. Supak ngolu umso pamík dubo. Supak ngolu adha ghonta pisot dopé laiyéku. Supak ngolu umsokkom lalin dungku pamnam ongo. Ka bilding kapole appíngé. Namong é. Taleng kamna pamna. Aipé namong ka ongo sé.